haino hailam sugunaro jotono ani channel inke amake tini milok busri naroknai inke chong milok kara narokmani abo buslui tini khe tan khogoi busli tikhlai sinai inke bo tabok khagoi tongo inke bo busli narokma rok no phun phun mano nai khakului kaji se bakhlai balai paraso ple khakulu khaisimo de abo ala doro mai inga koksadi Yampa. Anjinandita medini bisna bayodini anadem satu nomor tu coklat kan Anjinandita medini bisna bayodini ade rambala ya tini khe kisa beregana buini para waisapono thayako bong para dud bo nahar gana te narikel da botu bonai babani banda inke norok nai tongdi ang jesuk phonongnai bong para rokno anchirai khe ma berena hinka suki tong thujak na hadi buslai kari busuk tong thujak tong mobile bu segwano hinke ma bo tongo chinlogi bokhe uklogo boka asuk hawa hamma hebo maya himmaya asuk gasing thangsuk tongkha papu sake belnani hinke na tong thujago no koi suki tong thujago ani baba khe na hadi hinke sinana dasok nandi thayago ganak naru kajak sin koi tak bosorong ha taksa sutorhu Lalu sini lama kaja kubang terden lama cross ke mau tangai mang kadi jangan sabrum tanai lama jangan outlah tanai lama outlah lama sabrum lama kasamangka sini lama kaja kubang betah mang terden lama par kembang tangjang har saya yang ni para hingke engko nok keseng nok bai nok muding hore khana laya jan jaga rabar kaija hingke nok bo rabar beser nok papai no tisala na jung thaijaro de yago ang ha trong jago buru pai na tau dang mai dang mal sarap Banyak. Serai ketal no kaman tema. Dan. Hmm. Ini gamsa bro thang. Oh. Bismillah. Nah, bongkum, tisla nasam.